lavaggio faccia maya style bello che lei va avanti per un'ora se tu non la sposti se lei non la sposti lei va avanti anche per un'ora a leccarti la barba pelo per pelo mi sa che me l'ha fatta diventare bianca lei si maya ti voglio bene anch'io ti voglio bene anch'io guarda qua fatti vedere vabbè questo era uno dei miei cani che mi stava lavando la faccia papà sei sporco papà sei sporco c'è la faccia sporca te la pulisco io piano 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 per pelo per pelino per pelino ora l'amore dei cani eccezionale un saluto da lì 65